Kipah in cheng ahitan. Athumna dinga kipatna ni kibol kit tau hitin. Laiya kipatna la u chu number 4. Tua isah chu ngan sei tau hitin. Bible chang khat in sim katin, kasimdoh jou teng le, tu phat a, Pathen thangvahna taona mang ding, Pa Jamkhomang in aphat in kito peh in tin, tu jou teng le, tu phat sunga kimanchah diu program ho, simlhahna nei utin, isimlhah dungjui uva, aban chai ichal diu hite. Bible chang khat in sim katin. Mi abang bangin, kanglai ho, sakol ho, in kisonna anei jin. Keiho vang Pakai, i Pathen u mina kisun kahiuve. Proverb bung 20 chang 8. Pathen in athupeh isim nau. Ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Sulei ngailu, ka pau hin ka Pathen u, nalungsetna Pakai. Nalalim noiya, nama limchan kathoh nauva. Tuni phat nau jing ka phat na thu phat chan a neipui lhung jeng namin kathangvah uve. Tuni ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Lemna thusei, Pa Thingthang, ME Chairman, phat mang ding pen kave. Amasa ni tabang phat pha, phat noi ta eimusah, amasa Pathen thangvahna ngan lang. La, pu la pa la la keiya la, themkhat sei lou kate. Ichungmang Pathen hamjang bol in, ithonglhung tauve, Diamond Jubilee, janglum sung, kana bol e, kan sei e. Pathen in lungset uvin, masa sei bang uvin, tuni hin, kigong hen lang hijongle, nangho mipi ho, sa le lhanga, ahiloule gam chom, mun chom, mun chom a, akikou ho hi hung te hile, tunia hi, i program ho hi lolhing lou ding ahi. Hiche chu phat chomcha limna thua, kasei nom in tin, kasei nom le ding le kasei nom cha chi tante, kakipah e. Condolence, Joel Letthang, ama phat mang dingin kahin kou kit e. Phat masapen in, hitabang phat pha, phat pha eipeuva, Pa Pathen thangvahna eipeu uve. Chule bana, keima insung thalheng jong ahin, chule Manipur Theological College community ho jouse thalheng in tunia hung kikhom, hung kalsong, houbung mipi ho jouse, kangailutna, kajana, Jesu Christa min in salam kahin bol e. Record dungjuiya hin, mithi jat, ana mollimsa jat hi, hiti hin akimun e. Pasal jat ahi a le, 76 ahi. 76. Chule, numei abonin 62, 62 alhing in ahi. Agoma 138, hiche kum 60 kah hi, eina mollimsan u ahi ne. Athi masapen hi Hoikholing, daughter of Haolhun, 1956 a chu ana thi ahi. Ama hi athi masapen ahi. Lhanmol ikivui nau, tumhong masapen ahi. Abonchauva simlhah inom u ahin, ahin phat in idei lou ti jeh uva chu, amasapen anukhah pen isei lou nom jeh uva chu isei u ahi. Anukhah pen hi ahi a le, Haolhei, Hoilhei akitin, wife of Momo. Dinam na, Pa Momo ahi ne. Ama hi ahile latest, athi nukhah pen 14 April 2016, Thursday ni, September simna chun thi ahi ne. Hiti chu hin, tun, keima Bible chang chang simdoh ing katin, kasim jou teng le, amaho ingailut nau, ija nau, i-it nau vetsahna chu ibonchauva hi idin khom ding u. A minute jong kisei dan tin, phante, ti tau le. Ken taona chomcha kan man ding. Amaho jana, ngailutna kin iman, hichana chu hung kichai le ta ne. Bible chang, John Kipana Thupha, bung 14, chang 17 na chu, ga sim doh nom e. Lungmon ka dalhah kit nahiuve. Ka peh hi vannoi mi peh bang ahipoi. Na lung u donsah hih un. Kicha jong, kicha hih hel un. Pathen in athutheng isimdoh nau, ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Ibonchauva ding hung um diu. Imit isin khom diu. Thipbeh cha 2 minutes silent bol diu ahi. Eikibol jou tavang. Mipi chomcha iboncha ding taute. Keiho jouse kabonchauva kahung kon nau chule kabonchauva kahung kimu le kit na diu, Papau Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, chule keiho jouse dinga ka Pathen u. Phat pha phat hoi, nikho pha, adeh a, aitah kamu kha lou, tuni kiti nikho khat, kahinkhoa neivelap diuva, muthei a kaum jiuvin, phat masapen kakipah um nangma kathangvah uvin ahi. Anikho le aphat ho nangma neipeh uva, hitobanga hi kilom tah a, nangma in neimansah thei jal un, amasapen kakipah um nangma kathangvah uvin ahi. Kapau hung ding van Pathen. Kahoubung, keipu kal la hi a le. Pakai. Tunia, keihon, anom tah hiche Diamond Jubilee kaman nauva kijal thei lou. I um tah, sopi tamtah, ana mol lim tai ti kaheuvin, adeh in Pakai, 100 aval jeng in, 138 tabang in. Hitobang, eina mol lim san tauvin, Pakai, phamo kasauvin, hijeh chun, tu phat tah hin, amaho ngailutna, jana, lunghempina, kanei un, hitobang, khat le khat kingailutna, khat le khat kilunghempi tona thei, phat pha phat hoi nei u hiuva, kahin man thei jeh in jong, kipah um nangma kathangvah uvin ahi. Khosung mite, adeh in, insung mite ho, hitobang, lunghemna toh ho jouse dingin kataopeh nahi. Na Bible thenga kamu bang uvin, lungmon kadalhah nahiuve. Hiche lungmon kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi nati hi. Tunin hiche lunghemna insung ho, chule khosung kangaichat kei u chu hiche ahi kahin nangma in neipeh diuvin katao nahi. Ipi hijongle, Pakai hatchungnung Pathen nakhut a, avel a hung kipedoh kit na, hicheng a hi, Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Bonchan tou taute. Masang hitabang damna le phat pha eipeuva, program in agonte ho, anikho le phat phabep khat mangdoh a chejam jing a ijeh uvin, Pathen chu loupina peuvin ahi. Houbung thusim hi langkhat a founder ho khat in ahet khamkham in seile bang chun gil ding ahi. Ahinla houbung sunga mopohna nei ti hi kilhon a chu ahet khamkham ho chu themcha akom thei pen a ina sei diu hintin, anung le ahe hon icheng uva, icheng uva ta complain uva ibol lou diu ahi. Souvena la chu kimchan a um ding ahi. Hiche a chu, hiche dungjui chan a chu isim uva ahile phat saupi lut ding ahi. Tua hin kan pan an sei banga chu nung le, patalam le na program asao le chu sei kit ding jeh uva chu kin jong achomna thei chan a chu kan la hintin. Akho deh deh bou, alhangpi na sei diu hintin. Hiche lai a va, ahiloule ijakai ho chu kihet them diu hintin. Souvena le le chan teng ule, hiche souvena la kona chu, adih chan pa chu, adih kiti a le asao athu alhing pa chu, ina hetdoh diu ahi. 1959 in, khotoh thakhat in ana kiphutdoh ahi. Pakai houin ana kiphutdohna masapen mun chu ahile, Pu Manglun, tua Pu Paotmang te in mai kho ahi. Hichea ana sikol lai uva hin tolkit neocha ana hui uvin. Hichea chun, hiche tolkit neocha ana huinau a chun, Pathen ana houvin ahi. Hiche tolkit neocha ana huidoh lai a chu ana lai uva hin, tehse ho tua damlai ho houin kicha dungjui hin, lamkai a kilhenna umlou, Pu Onthang le Pu Thonghou hin, tuni lha houin ikai lou ahi tile kai jeng u, tuni le houin isah lou ahi tile sah jeng u, amani chu kichol le adang jeng chu kichol jeng, iti ding chu ana hi. Ale, kikhop phat jongle khat in Chelsea lai a chu tolkit neocha chu ana kivaihom u ahi. Hichea hin mi jong themkhat chu ana um tan. Ahinla hichea hin, Kanchi Pheiren tile Meitei pao ahi. Ei pao a hi, ipi ham chu asei ha jin, mi pao ija jin. Ana khen tauvin, achung vang chu ipi in, ana khu uvin, hiche mun a chun ana kikhom uvin ahi. Hiche lai a kikhop lou chun lamkai hi, ahin amahon ana kisemtoh, ana kilhentoh tauvin. Hichea hin chairman in le Pu Onthang ana pansah uvin. Chule secretary in Pu Houlhun. Treasurer Sumching hin Pu Thonghou, member hin Pu Ngamkholun, ama ana pangin ahi. Hiche val a hin adang vang adam chu aum tapon, Pu Ngamkholun vang hi ale adam nalai jin. Hiche phat chomkhat ache jou hin, le Pu Thonghou chu Upa ordain ana bol tauvin, hichea pat chun aman houbung chairman alan. Hiti chun ama chairman hin chun houbung ahung kitoupi be tauvin ahi. Hichea hin houbung in jong in 13 tabang ahitan. Hiche toh kilhon chun 1990, ahiloule 1992 kum sung hin Khanglai, kiti ana le hiche masanga chu Khanglai aumlou, women adang aumlou. Hichea chun 1960 vel hin Khanglai lamkai, hichu Khanglai ho jong chu ahung kipu thei tauvin ti ahi. Hichea houin ana sah u chu ahile, adung hi feet 30 le feet 6 ana sa uvin, avai 24 ana sa uvin ahi. Chule hiche houin ana sah jou uva dan thenga ana kicheng masapen chu ahile, Pu Ngulkholun Lhungdim, retired IRS, le Pi Lhaijanem, hi Pastor Lenpao in, nisim 22 a lha 2, 1947 hin, hiche lai houin mun hin ana gom in ahi. Amani chu hiche houin chuna nina chu, athum channa chu Holy Marys mun masapen chu ana hi lhon lhon in ahi. Nisim 22 September 1979 nikhon, Augustdale Presbyterian noiya um, Thadou Kuki compound ho jouse chu, houbung sagi tabang hi, Manipur Synod noiya, anga channa Presbyterian a dingin, Muolhangphai Moderator, Reverend Houngamin, houin maiya song tundohna le thilsona ana nei jin ahi. Hiche tua chulanga song houin mai langa tundoh ahi. Hichea hin houbung hi ahung nuh diu diu in, akivaipohna ho hi mihem hi ahung tam diu diu tan ahile, pastor ho le upa ho, Pastor ho le upa ho hin, amaho kingaito dan hin Presbyterian hi dalha ding, Kuki Christian Church a hi lut ding ti chu toh un, lunggel ngaitona aum tan ahile, hiche kal a hin, mipi toh amaho kikah jong kilunghetkhelna ana um in, houbung sunga hin, chomkhat chu kinohna, ahilouleh thugou tamna hi ana um in, hiche kikhop theilou khom phat chun khangvai lamkai ho hin, houin kot hi akhah tauvin, ajeh chu mi ni kikhop chu houin khat a chu nom behseh lou ahin. Hiche phat chun houin kot hi ana khah tauvin ahile, ale hiche KCC langa thanom chengse chun, amaho khut tile keiho che tauvin kating, nangho umden ding chengse vang, aten kikhom tauvin ti chu, thupi anei phat u chun amahon jong aumden chengse chun Presbyterian ho chun kot ahong uvin, tichun kikhopna nei kit tauvin ahi. Hiche akikhen jou hin, lamkai ijat ham khat chu lhang lama achesuh, songpi lam ti mai u tin, achesuh phat u chun, hiche langa lamkai ding chu aum kit tapon ahile, amahon Pu Let Jangpau, Chairman in ana pansah uvin, ana lhengdoh kit tauvin. Pu H T Songam, Secretary in panmun lona in, hichun houbung ahung kipui tou peh uvin ahi. Hiche toh kilhon chun, amani chengse a thil hing thei ding ahilou jeh chun, houbung hin upa thugel hi ngaichat ahi toh kilhon in, hiche Pu Jangpau le Pu Otkhojang chule Pu Nunjang hi, amaho cheng hi upa ordain dingin mi thum hin alhengdoh tauvin, alhengdoh toh kilhon chun, hiche MLP kiti le Muolhangphai Presbyterian Khompi a hin amaho thum chu ordain ana bol tauvin ahi. 1956 le 2016. Hiche houbung kiphur a patsa tuni chana houdan thenga kicheng jat hi kop 29 bou ahi. Athi tam jo chu na. Chule numei kilhadoh jat mong mong hi. Hiche hi 25 ahi. Chule alou thei louvin tutua bol um kan ho sese toh phondohna hin nei kating. Chule hiche YKB sang vaihomna themcha nasei utin, houbung sunga thilsoh ahilouleh het dinga poimo, achang chang in nasei utin chu achaina lam in ngaito utin. Chule pa hin asei houbung het kan, ama hung le kipa inte. Chule Pa Tongzalet, Secretary keima kahitan, Pa Ngamthong, houbung Treasurer. Amin kaphon phon chu namna hung ding ngalou chan kante. Pa Heisdam Humang, KBC Treasurer. Pa Thinthang, Mission Department Chairman, Pa Jamkin, Men Department Chairman, Nu Thingchen, Women Department Chairman, Golhang Hinkho, Youth Chairman, Pa Ngamlun Hele, Pa Ngamlun Sunday School Superintendent. Ama Hele Kholam Mess langa mopo ahi chun hung thei lou dan hin tin. Pa MK Khailun, hiche, chule Pa Ngamkhomang, ME Secretary. Tu dinmun a hi houbung 267 ahi. Chule houbung mi 2434 ahi. Houbung amu lim jat ajouvin Ula Thanghan Pongtan 138 ahi. Houbung sunga het dinga, houbung sunga sumil theilou nikho phabep aum. May tarik 10, 1990 kum chun, hiche houin hi pu le go kithon ana semlhun ahi. Chule Presbyterian a pat KBC a lut ni chu 16 September 1991 ahi. Chule houin hiche lai lutna dinga kithenso nikho chu ahile, December 17, 2006 ahi. Chule KBC a lut jouva crusade kibol masapen chu date 28, alha 12, kum 1991 ahi. Hiche chu ahin, agom theipen a ilah u ahi. Aning a kasei lou hen phat saupi lut ding ahi jeh chun, ajou le phat khat um ding ahi jeh chun, hichan chun houbung thusim kasim doh nau chan chun chai ahin, avat jong um in, alhinglel jong um in, hetsa ahi. Hiche chan a gasim ding chu, phat sau behseh ding a chu, themkhat hetthei lou in asim phat chan chu hintin, avat alhinglel hon jou le isei ma bang in suvin ama chu aboncha vet in le hetsoh le tan chu lou hi. Houbung thusim achom le mai phun lou chan chu tan le kipah e. Area tutor bon ho phat hin peng kati. Pastor pa kimi kichai tin le nute ho la ding sa he. Amasa in Souvenir Editorial Board a kipat in tuni Diamond Jubilee mang dinga hung jouse kalemnau salam kahin bol uve. Souvenir hi February langa chu kipan kahi tauve. Ahinla article le lekhabu ima chomna hin phat sotpi kahin lusah uve. Lim ima kichom in, lim lui, 1978, 56 lang lim ho akihol ngai lang hin, phat sotpi hi ana lut in. Committee lah a hin, committee hi mi sagi vel kahi uvin, hiche lai lah a hin thului ana chom a, houbung thusim hihen lang, chutah le khosunga akingnei akilo record phatah a ihin chomtupi u. Committee chu ihiu jongle ateh pen jong ahi. Atahsa jong chat jou be talou ahin, ahinla committee sunga chu nasatah a pan hinla, Pu H T Jang adih in, khatvei hung dinpeh u le phante. Kei jong ahitan, ama hin thului ima jouse Souvenir Committee min a ama hin ahin chom ahi. Tunia isei nom u chu ahile, souvenir kibolna chungchang a hin, houbung sunga hi mi gup hi houbung hon sponsor dinga eina tem uvin. A sponsor ho chun sponsor kiu hitalouva, a committee a jong kalen hitalouva. Hichea chu kei na kahin toh pan u ahin. Chutah le hiche kahin natohna sung uva hi mi gup hin kajo kamu ding jeh u chun, khosunga naote ho, gampam a um hihen lang, Lamka lah dunga ama le ama sum kihol ho hi chouna kahin nei tauvin ahile, mi 12 mihem kipehdoh ahin nei kit uve. Mi 14 lah a chun 6000 toh loi aum in, 5000 toh loi, 3000 toh loi, 2000 toh loi aum kit nalai. Amaho in sponsor dinga eina kitim ho, mi gup ho chu ihin kithoppi jeh u chun souvenir hi tahdoh thei ding sum le pai ahi. Chua chun hung kigong kit in ahile. Phailang langa kitah ahile phat jong achom tah in, mun dang dang a tah dinga kiti le phat hi akihou talou jeh chun. Jalhei Offset, Pu T. Seikhoupao, ama hi akitahsan. Ajeh chu, ama hapanna jal a jong hi, souvenir hi hoitah hung kipodoh ahi. Article hung poimo kit tai. Gamdang dang a, ute ho, loi le paite ho. Email mangcha le social media, tulai WhatsApp itiu, hiche ho mangcha hin. Amaho personal toh ina kimupi jou pon. Hijongle, hiche ho hin temna hung kibol in ahile. Israel a kona jong loite ho, khat in, ama jong email a konin thot uvin, Shillong a konin thot uvin, mun chom chom a konin hiti chu email through in message in thot thot uvin. Tuni hin amaho hi hung lha thei tahiu le. Amaho jeh a hi souvenir hi lolhing ahi, thungai tah tah um ahi jeh a chu. Amaho chunga jong kipa thu souvenir committee min a hi, tuni a hi kaphondoh ahi. Chukit tah le, ajeh a kasei sum le pai a chun adehset in sum le pai a hung thanom a. Singapore a um naote ho, numei li aum uvin, Malaysia naote Hemsei um. Amaho hin, nasatah in gamla tah eivang chun. Chouna kahin bol uva hin, social media a pat na, chouna kahin bol uva hin. Amaho hin, gamtah in sum le pai chu ahin thot jeng u, kei hijat pang nge ahin ti. Chujeh a chu tunin amaho hi um hi, ilah uva hin phajou hi, amaho chunga jong hi, atum le ahi pa thu kasei ahi. Article a hin, article langa hung chu tang katin. Article a hin, keima editor kahina a kona, article a hi kadei thei pen hi, tunin kaphondoh nom in. Pu Henkholun Doungel, Saihenjang haosapu hi. Ama hin, article ngaitah khat in jih, Matalam Bulem thusim hi ajih in ama hin. Hiche chu ipi ti ajih ham atile, Matalam Bulem khu khan nut dan, hinkho man nut dan, 1970 lai khanga chu fair het ana kihuh val bol ho ahi. Ache, ache nauva chu, alhangpu ahi ve ati. Hanlon langa ache uva jongle, Matalam Bulem bol lang khat chu gari chunga atou uva le, mi jouse alungmong thei e. Alekha jihna a chu. Ahinla, hiche nopsahna chu, khang masa ho nopsahna chu, khangthah hon achepi jeh in, khantouna tulai khanga ding, khantouna machalna a chu, ichan ham khat bol nung phalal in aum tai. Tia chu aman conclude na bol ahi. Hiche chu article langa chu ka favor pen ahi, ahi kahin sei, chutah le khosunga khantouna ding social action thua ajih ahi jeh a chu themkhat highlight kabol ahin, poetry section a hin, Pa Thenkholen, CISF inspector, ama hin, Matalam Bulem hinkho a, Matalam Bulem sunga ahinkho mandan thu ahi, Jaila in ajih in. Lambulem a aum sunga neo laiya kichihna a, thena gari a ahiloule, thangtalai kakitolna mun, Leisankon, Tolpheilhang, Phaileidan, chutah le kaloi kapai toh, kangamat nau, Matajao, Pakai Likho kiti ho. Vacha kakap nau, Inlhang kom, Upi kom, Dolthong kom kiti ho. Expression chu hoitah khat ahin podoh e. Article a jong hin, article ni in kale, ni in kahom khan kit lou e. Theologist, writer, pastor ho, amaho, lungsetna hi section khat a chi kit. A section a kivet khat lou in, chutah le secular writer ho loi, ajih a chung khat a chi. Hiche a kilhehna chu blank paper a kit ahi. Section kilhehna jouse a chu blank khat khat kikoi soh kei ahi. Standard khat chu akimaintain in, akimaintain nung jeh a chu, ahithei chan a ahoina a, eima jo kham a chu hung kipodoh ahi. Seihin, seima lou ma jongle, ngaidam u tin, souvenir a hin, mihem hinan, mistake umlou teitei dingin hahbon in akimu in, ahivangin akicheck jou lou themcha khat hi um nalai. Hiche chungchang a hin nei hetthem diu nang ko ta ka nai ahi. Ka kipah e, ka seinom u chu hiche chu hin tin, tuin loi hoi. Souvenir bu chin su di chu lamai choi di ti le pa. Bible in, na gancha hen lang neipi lang, apeng masa penpen chu Pakai a thilsoh ahi ati. Souvenir ka tana uva hi first booklet. Akitatdoh masat pen ahi jeh a chu thilsoh dinga, amasa pen hi hiche nai a kahin koi u ahin, sei Pastor pu in athilsoh phat le, hiche a kona hi thilsoh ding ahitai, hiche hi keiho kin kakichai nau hi ding ahitai. O he, ka thusei jouse hi kijihsoh ding hihen lang, o ka den aboncha ka sei chengse hi lekhabua kisunlut soh kei ding hile, ti Job in hiti asei jing. Hiche bang chun tunia hiche Diamond Jubilee Souvenir Matalam Mulen houbung asuh hi, suhdoh hi, khonung teng jongle, tu le chate in, tulai a hinga asun ho hita jongle, hiche lekhabu hom sungse a, het jinga chule, vetna adihlou jong kipui dihna, suh dihna, ana hung pang jing dinga, abol u ahin, keima Pastor Thangtinlal Haokip, Pastor KBC Gambih number 9 in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, phondohna, handohna kanei tai. Chunga kijih ho hin sim kate. Diamond Jubilee 60 years celebration. Matalam Mulen Baptist Church Gospel Diamond Jubilee Souvenir, 1956 to 2016. Editor K. Jakhola. Pathen henga handohna, taona, pehdohna, taona mong hite, taona. Lungset them, ngailutna dimset van Pathen nangma in, hiche Matalam Mulen houbung natundohsa nangma in nahin pui jing jingin, tuni nisim 22 April 2016 hin kum 60 lhinna mang thei ja chu kit le, phat masa nalungsetna, nangailutna, nahin chin jingna thusim ho, chule nei ngailutna ho mudoh thei ja um dingin, nei ngailutna ho, kakimanchahna ho, hilai mun a hin jihlut, sutlut in aumin, akisunlut le akijihlut ho chengse, khonung teng jongle khangdong khangthah ahung peng ding le ahung kimangcha ding ho a, vetton thei tah le lah thei tah a, ahung pan a Pakai nangma loupi mudoh be cheh na hi jing thei dingin phatthei boh ding kataovin ahi. Loupina manchah hiding nangma khut a hin pedoh in, Huhhingpu Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Amen. Souvenir thilsohna phat chal tante. Nute ho nang lungin, salam kahin bol lou pouvin, tuin, nute ho jouse thakhat in, keiman salam kahin pe e. Tua kahin sah diu hi, nute lapi, pagi hin, Jubilee la hin bol diu ahi, Pathen la. Mihem ijat ihi ham ti phondohna ana nei masa u te. Vangset umtah ti ding ham, vangphat umtah ti ding ham. Diamond Jubilee kimang ta a, ahivangin, itong khom thei tapouvin. Houin a mi khat khat itouvin, hou mun a khat khat itouvin. Ahin kimusit a jong um deh pon tin. Shaktiman a tou ho khun, a front seat a tou ho, nung langa ve, noise kei ati. Anung langa ho front seat a tou ho, kave, va kitang dam mo, ka mai ka ni ve ati. Ahivang chu, Pathen chate kikhopna hi. Kipaman san ding kiti le, pulpit langa tou ho, tamjo mai thei kit nalai seh hi. Ahi jongle, hall a tou jong, houin a tou jong, mihem 1000 hi de. Hiche usher ho a kona hin simdoh u hin, hijat kiti le pha ding ham tia kin kahin simdoh u hi pon, usher ho a kona ahin simdoh u hi. Ahin plus khat koi uvin, en le kona hung mo ding puma se sim uva le, 1000 ba le. Ahile, kitoh tah in, kithanop tah in, thungaina lama ana chu hitin, phat hin lahpeh diuvin, Reverend Evangelist, Secretary, ME, KBC, aman, Pathen phattheiboh chang tumin aphat eiloupeh tauvin. Pathen lungset chan jal a, in kipuidoh nau. Diamond Jubilee kum 60 atinna nikho imu thei jeh uvin. Hichan a hin pui va Pa Pathen amasan thangvahna kahin pe. Diamond Jubilee mang dinga hung kikhom ho jouse, KBC office a konin nabon uvin Jubilee chibai kahin bol soh kei uvin ahi. Tunia Bible chang hung kitahlang seikhom dinga lamkai hon ahin gon chu, eiho din Pakai jeh thil nasatah abol in ikipah tauve. Psalm number 126, chang 3 hi ahi. Jubilee kiman lona pentah hi chamlenna bolna dinga Jubilee kigong ahi ti hi Pathen lekhabu thenga konin imu uve. Tunia Pathen houbung mite lhagao a, lhagao a Satan in ahenkol a, tonsot a thi ta ding sa ho, tonsot hinkho lou nei theina dinga Pathen thu asei uva chamlenna eipeh pau Jubilee ahi. Pathen loupina chang hen lang. Hiche chu purpose khat na ahi. Ani channa in, Pathen in ami Israel te chu gam leiset kicholmusah dinga, gam leiset alou lho, anatoh u chu kicholmu dinga Jubilee naman diu ahi. Ahile aman ana sei chu kum 6 suhina natoh ding u. Hatoh a natoh ding u. Kum 7 kum chu kum theng ahi. Hiche kum a chu na natoh lou ding u ahi. Lou nabol lou ding u ahi. Chule kum 6 sunga na natoh nauva, mim le chang, ahilou le lengpi ga, ipi hijongle, kum 7 a natoh lou tah vang uva, ahung litdoh, ahung mumdoh, aga um kha um jong, hiche jong chu naloh talou diu. Kum 7 kiti mong mong a chu nahon na natoh talou diu ahi. Kum 7 lhinna le keiman, naho chunga, nahin theina diu. Vangphat a neh le chah kapeh ding nahiuve. Kum 7 lhinna nakichol lou diu. Tunin Pakai a dinga eiho Pathen in, ama a ding naitoh na diu hi, Pathen ho, Pathen in eingansena u lentah khat chu chang ahiuvin. Ahile tunia kei kapan kum 7, ahilou le kum 50 lhinna nikho ahi. Pathen in hilai a natoh. Pakai a dinga chu hi phatecha Pathen a dinga kingahna neina kum chu ahung hi ahile, Pathen in hiche kum sunga gapa hi akhang akhang a eiveisah diu ahi, ti jong chu ani channa in isei nom kit ahi. Chuteng le athum channa le athupi pen a Jubilee kiman lona, kingaidamna kum hi dingin ana sei ahi. Kingaidamna a Christian te houbung in Jubilee man ding ahile chun thil dang aumpon, kingaidamna Jubilee ahi ngai je ti jong isei doh nom ahi. Ipi jeh inem itile Israel te khang a chu apupa chun asohpa chu akichoh a, a insunga chu sohna atohsah ahi. Kum 50 lhin phat na chu a condition umlou pi ama chu alhadoh ahi, angaidam ahi. Freedom ape. Matah Moulen houbung hin phudohna uva hi ijat vei kihetkhelna inei uva, ijat vei kinah kibaona inei uva, houbung sung, houbung iti teng le Pathen natoh ahi. Ahivangin Pathen na katoh e ti jing lai a kihetkhelna, khomite, houbung mite, houbung lamkai kikal a ijat vei um kha tai. Ahilouleh houin isah laiya, ipi kihetkhelna um a, ipi kiseikhelpina um a, lunga iput jing um a. Tuni hin, Pathen in Jubilee mang thei a eikoi tah jeh a, imopohnau lenpen chu, houbung kum 60 chan geiya eihin puipau Pathen in adei chu, ikingailut diu Pathen in adei. Chuteng le hitabanga chu, kihetkhelna ho jouse hi tunia hi kingaidam uleh, Pathen mi masa ho, Israel chate, soh ho athahdoh a, chamtela Pathen toh kiguijopna kisem phat kit banga chu, eiho jong kiguijopna thah Pathen in eisem uva, houbung le thah tah a panla kit ding ihiuve ti hi, Pathen lekhabu thenga imuna kona chu, kiseidoh nom ahi. Tunia Jubilee mang ho jouse jong, athah tah Pathen in Jubilee iman doh nau, o, kei hi mi vangpha kahi. Diamond Jubilee mang thei a kaum hi kei mi vangpha kahi, Pathen lungset chang kahi tia gel puma, Pathen phatna gel a, mabana jong Pathen lunglam toh kitoh a, houbung kong tol a, houbung khantouna ding le machalna ding noa, Pakai lenglam a panla jing dingin houbung mite jouse hi eikitem uvin, Pa Pathen in hiche houbung hi phattheina thalhengse chan jing tahen. Tuni phat a, Pathen thu achamcha kihou ding keima phat chan jing tin, seikhel Pakai min in kingaidam ute, kakipah e. Tunia kahin sahdoh ding la hi, kasemdoh dan in themkhat in sei kating. Diamond Jubilee mu thei a i um hi kagel le kakipah mama jingin, houbung head deacon pa in, Diamond Jubilee nikho a nang sah ding jong hi khat sem angai ati, aseiyin, sem dingin jong kana gel poi ahinla, chuti asei laitah chun ken jong jan khat hi kakingaito in ahile, Pathen in hibang lomlom a eilungset uva, Pathen mi ngailutna eichan ho hi kagel le loupi kasa in, keiman tuni nikho a kasopi kou kanao masanga sahdoh ding kanom in, hitichun kahin sem in, tuni nikho a an jao thei talou, sopi ijat ham khat jong aumin, chuho jong kahin geldoh in, atengle Matalam Mulen vangkho hi anop dan le, nom kasah dan ho kahin geldoh kit in, masang lai pi le pu, ana cheng masa, khang masa hon jong ichan ham khat in, Matalam Mulen vangkho hin nomtah in hinkho ana mang uvin, chuteng le tu khang in khangdongte hon jong ichan ham khat in, nomtah in hinkho iman ho kageldoh in, hijeh chun Matalam Mulen vangkho kakithangatna la ti ho jong ahi. O chung Pathen pi le pu khanga natundohsa, vangkho sung lei boina tampi hung galkai jin. Kum 60 Diamond Jubilee neipui lhung tauve. Kipah le thanom tah in, Pakai vahchoila saute, kum theng kipana ni loupi alhung tai. I aw neisun le i lungthim pumpiuvin, Pakai vahchoi khom taute. Bolna vangkho daidap lou jeng o. Chul louvin kithang jing hen. Amin ngai jalai a kum ko. Kithang jing hen Matalam Mulen vangkho. Kipah le thanom tah in, Pakai vahchoila saute, kum theng kipana ni loupi alhung tai. I aw neisun le i lungthim pumpiuvin, Pakai vahchoi khom taute. Pu mi ngai cheng. kipana ni loupi alhung tai. I o neisun le i lungkim pumpiuvin, Pakai vahchoi khom taute. Chungmang Pathen neichan u um theng hi. Na houbung mithengte le vangphatchol ding. Phattheina le damtheina, na vangphat kachan nau kum hihen. Kipah le thanop tah in, Pakai vahchoi la saute, kum theng kipana ni loupi alhung tai. I o neisun le i lungkim pumpiuvin, Pakai vahchoi khom taute. Kipah le thanop tah in, Pakai vahchoi la saute, kum theng kipana ni loupi alhung tai. I o neisun le i lungthim pumpiuvin, Pakai vahchoi khom taute. Pathen loupina chan tahen. Ahile tuin deacon bung ho phat ni deacon ho phat te. Mi la hi vei khat ni dindoh le phat vei ni vei thum ka dindoh pa hi ang lom a kisa pon. Ahivang a itoh mun dungjuia chu hung kiding ahi. Ipi jongle tunia houbung in Diamond Jubilee iman u toh kilhon a, kipa thilpeh dinga kagel u phabep khat amin. Houbung mipi gel a hung jouse kipe le vang chun kilungchim ding ahi. Ahinla, hiche chu kijou pon. Houbung in phabep khat kalhen doh amin. Hiche sese hi houbung a dinga sumil theilou mi phabep khat amin. Hiche ho hi kipa thilpeh pe ding kahin gong uvin. Amasapen in Church founder ho hi kipa thilpeh kabol peh nom uvin, anina tunia Kinmang Pastor chule Reverend ho hung hin tin, athumna hin houbung sunga hetthei a um ho hin tin, chule adang dang hile, ajou le ana phongdoh kit tau hitin. Church founder a ana pang ho, amaho um ta hijongle, amin ahung kisimdoh teng le, ala thei pen, atu ham, ahilou le acha ham, ti chu, ilanga hung doh lou chun, amasa kahin hetsah hin tin. Amasapen in Pu Onthang, hiche hi Panguljang le lama hung doh le phante. Achate ham, amoute ham, hung kisekin chet lou chun phante. Yo le ne phan hin lam mo anang le, i bu diu. He te kan pan. Pi ro le nei pi bin tin ni le phante. Koi koi nai va. Pu Onthang um ta na. Pu Haolun um na. Pu Manglun um na. Pu Ngamkholun. Pu Jamlen um na ham. Akhel khat hung lou chun phante. Adang se hi, ana ngen se hi hin tin. Hiche um talou ho sese hi. Kuki Baptist Convention, Matalamlen Baptist Church, KBC number 9, Diamond Jubilee 60, 1956 to 2016. Kipa thilpeh, Pu L Mangkholun Haokip. Nadam lai nikho kamin kho ve. Natundoh sao houbung kum 60 lhinna Diamond Jubilee alhung tai. Nahou lhacha natoh min mon, namel a mu ding hiche thilpeh hi Singsong mite kapeh uve. Emmanuel Pathen, Isaiah bung 7 chang 14. Date Matalamlen, The 22nd April 2016, by Board of Deacon, Matalamlen Baptist Church, KBC number 9. Hiche hi Deacon pan pi o pan ti. Ahi jongle, ahi ding mong hin am tong lou toh, tuna banin, chilanga tunia kin theng ei manpi ho, ani simdoh kit u hitin. Reverend Doctor Hongngam, Reverend Angeline, Reverend Ngamlun, Reverend Tongmang, Pastor Thangtinlal. Chule chehoi pon in le kom tau tin. Am sese hung dingdoh soh kei uvin lang tin phante. Abanin Reverend Tongmang. Abanin Pastor Thangtinlal. Abanin Reverend Thang. Reverend Khupthang, Khupthang Kilong. Pastor Lalnun. Pastor Lenkhopao. Pastor Paugin. Pame, Mame. Abanin Reverend Tongle. Reverend Tongle, umlou na. Reverend Hempao, Hempao talou hin aloi na. Reverend Khupao, umlou na. Pame. Reverend Ngulkhongam. Khongam. Reverend Ngulkhongam lou na. Pastor Sema Khongam. Abanin Evangelist Hole, Pastor Thangin, Central Church. Hiche hi, cho sese chen pung lang katin. Tua um jong amin, umlou jong amin. Hijongle, a insung mite hon, ama um talou le insung mite hon, phal chan an hung doh uva. Nangma pi diu hin tin. Akhatna Pu Ngamsei, houbung treasurer pan pe doh nang ni tiu le pan te. Kipa thilpeh, Pu M Ngamsei Haokip. Loiya Nathanna Vangkho le houbung in kamin pouve. Hom thom tah chomcha nidan lai nikho milmon hiche Diamond Jubilee melchihna thilpeh hi insung mite kape uve. Hiche hi ina hoitah in kitah tante. Nungah Lamneithing, athu hi akibang soh kei tan. Ahin, Pa Jangkai ding hin, athu hi mi chong chong na hung chun phante. Ahi, houbung le khosung hi, mi jang han kan het lai ja chu kipa thilpeh neo neo kibol ahi. Hiche hi tunia kin, adia kin tampi bol uvin. Kin akipi vangin adin aneo amin. Hiche hi tunia Mrs. eimanpiu Reverend Henjalen ahin, chule sum phandohna le hondohna eineipiu Reverend Doctor Holngam Haokip ahin, hiche amani hi Men Society Chairman pan pedohna eineipiu aphante. Reverend Doctor Holngam Haokip, Pathen kinthengna nahin toh jing toh lhona, Diamond Jubilee sum hondohna le thilsohna kin loupi tah nahung bolpeh u, kipa melchihna in hiche thilpeh hi kahin pe e. Pathen in nang le na insung mite phattheina thalhingset in pe jing tauhen. Emmanuel Pathen. Hiche chu, hiche hi tunia Minister lai panpiu, Reverend Doctor Holngam in kipa mite. Abana hi tuna message a panpiu Reverend Angeline. Abanin tu chunga Diamond Jubilee sum hi aji ding ana kihol in, vangpha um tah in Pa Boijang hi ala sah sese kei in, asung ji mong mong kei pon. Adan chu sung ji ana thim tan dan hin. Che chun ang kikhol, ang kikhol le. Sung aji thei ti ang kija phan hin. Ama jong na ka nei le aman jong nan lai te na ji ti hin. Che chun ama hi kipa thilpeh khat kibolpeh hen ti chu, houbung ni kan bun hon. Phatsa ding bel khat hi khat. Hiche hi Pa Boijang in hiche hi hung la piu le kipa te, hiche hi KBC Treasurer pan in pe piu le phante. Ama jong Matalam le Diamond Jubilee sum kaji het jing le ta. Kipa ta. Ama hi mi nom tah ahin. Hepa, hepa, ti ti a hoi o kacha kati jeng. Min hepa ti le cha jeng. Chule Matalam le na hin. Dan thenga kicheng masapen hi Pa Thongam le Nu Atun ahin. Amani hi houbung in jong pon khat kasilpeh nom uvin. Adang dang vang kibol jou talou ding ahin, amasapen ahi lhon jeh chun. Chilanga man le, hung ding doh le phat pe, man le, ani lhon in. Amani hi adang nalai jeng, kipah be jeng in. Akichen lhon kum hi 1959 kum ahi. Houdan thenga chi houbunga kicheng masapen tah amani hi ahi. Kipah be jeng in. Chule, tu chunga Pa Lenchung hung an. Ama hi ala chan tu chunga Diamond Jubilee la pi hi ni. La nei ding khat la sim le thum ka su tin. La na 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 vang chu dan dan um tho ra ni tin lam le tin. La pi khat la tiu la khat. Het kan pan a ji Lenchung kai ka sim so. Khat, pa le pi kin sim kit in. Khat lam nei kin sim kit le thum ka su in. Kipah be jeng in. Hiche Pa Lenchung hi Jubilee la pi kai ka sim sa jeh hin kipa thilpeh khat piu te ti chu hin. Ama le la man se te hung phan te. Ahilou le, a akhel thei ding khat um le hung le phante. Chule, la, jou le amaho houbung kipe ti hi tin lang. Tahi, Pa H. F. Kigen, ama hi la hi, Jubilee la pi hi la, ama toh, Gothangthong Lingkha, chila hon, ante amani hi tu chunga Diamond Jubilee la, jouse amani kihilsah ahi. Pa Kigen. Hiche chu hin tin, achaina lam dingin, houbung sunga head deacon masapen, Pa Ngamthong, ama ahin. Pa Ngamthong chu, chila hung le phante. Tua head deacon pu, Pa Hensei, ama vang hi Pa Boijang hung simpi le phante. Ama hi lamlen nana kasim ahi tauvin. Chule, khosung hi langkhat in, khosung kiti ti la khosung ho, khosung an ja houbung sung an ja. Haosapu, Pu Letkhao, ama jong hi pon khat, houbung in simpi ding ti lunggel kinei jing chu, chulanga hung doh le phante. Ele, simpi man kinei te. Kipa umin, tunia thilpeh ding tampi akideisah in. Ahinla, sum le pai ma ding ding tah kimang ahilou jeh hin. Tuchung Jubilee kimang hi, jil le vei a u le nao, sopi loi le pai te ho, panhatna jal le, houbung ho thahatna jal a Jubilee hi man lou e ti kapu nom in. Anchang ahin, chule pon ahin, ijakai jil le vei a u le nao, tuna i ngailu uva hung kalsong ho jouse, eitopi u ahi, houbung hin ima kitoh pon. Nangho le nangho, anchang hon an kipo, sa a kicho, tuna hi, kihon kahoupi uva nia hung tabang nei ni. Chuche kipah lheh jengin. Ahi hijongle, kipa thilpeh, pe dinga kilom tah, ipe lou um kha le, kingaithem u hitin. Houbung langa hung kigong doh thei chan hichan chu hitin. Chibai khat kahe in. Head deacon hi mi thum ahin. Amasapen Pu Ngamthong ahin. Abanin tua head deacon pa ahin. Abana head deacon sese khat khat pe ding ti chu ahin. Umang kahin. Pa Sangthumang, ama jong hi Pa Ngamthong ama hin simpi le phat tia tham tham sisa le jing. Akimen chang i so ji he. Ma, ta hung chang na ma. Isa vai pon lou, tunia prize la dinga kilom, la thei lou, am jong le, jo le kisa to tin. Thot thei hai, lo thiam ti pa chu, golden deacon pon ni ni tan te. Tunia, Diamond Jubilee manna chung uva, kipa thilpeh, akhoh deh deh, iti ham le, houbung in, kideisah, tum jong chu hi deh pon. Pe lou va akhoh tia hung kigel a kipe ho, phat manna u chan chu tan te. Kipa thilpeh phat na. Chomkhat, asang ho sang, asang ho kipa in khat mong he. Ajo teng le, bang khai ho, i hop kit ding hin tin. Dei khat phat sunga hop jing kei ti chu. Ei ti le sia chu. Phat jong nga lou ko hi tin. Ei ti le, i le le ho, i sei lou le ko dan le, ya dan ka ti. Tu chunga kikhop kikhen phat le le tu hi. Sil khat hi. Chi hi, akicho a chu nao thum ani, akai pha vai nao ni ni. Akikai hi khat pin den na. Chi lu lo lo e. Nao ni ni ta. Nao ni ni ka tu pin ha te te ni hin. Abana, Bong nao ni nei, bong chal khat. Abana vohcha. Vohcha he le sopi 10 toh peng khom he. Ama se ka le sopi 10 toh peng khom vohcha he. Aban le kelcha. Kelcha he a le nao 10 toh peng. Kelcha hi kum khat na ni sang pi le hi. Ka sung ti ko pa le nao 10 nang pi le. Ya chu, tuna hi ki he le hi. En hung lo na ko la thupi chu. Amapen a pung nget diu ahi. Kikhen dau khat, koi tabang in langa che nget diu ahi. Chuchu kinom diu ahi. Hia chu pung mi pui nga diu. Akikai pi bol diu ham. Pung mi nga diu ahi. Chu pha hi. Kinom lou hi. Hia chu phat mang diu ho. Hoitah in kihom uvin lang. Ngan ngan diu ahi, jengin kiphat lou na kimang poi. Tunang jouse hi Diamond Jubilee phattheibohna hijat toh hin, en koi so lou vai le chun bang khai ding ahi. Koimacha en ne lou a kile en lou ding, en ne so kei ding hi, en u hin pon, tua hi kikhen nei sim pou pou le. En ho lou hun, mi lou dan ai kei. Hia chu, en ning nai lou hi, i kikhen nai lou ding hi. Kipa thilpeh jong hi, KBC committee number 2, lamkai ho, koi pe hi ding. Amaho phat in tin, amaho jong le kan jao, houbung ho an ti lo phat te. Kipa umin, masapen in, tuni phat pha eipeuva, Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Gampi mina dingin thil lentah kipe u hijongle, belkang khat hi kahin pe lou uvin, chukit le gampi lamkai ho, nilang ahin, hiche hi gampi bolthei sun kahin bol u chu hi tin, gampi lamkai hon hin choi le na mu leu chun phante. M Gampi and SDA Church jong ka kipapi uve, ti hi tuni in. Tunia houbung le mipi ho koma ka phondoh nom ahi. Houbung in ka kipapi nau, hiche tui theng bom khat hin, hiche Jubilee kipana thu present kan bol nom uvin. Hitoh kilhon chun houbung langa lamkai hon kipah tah in neihin lahpeh le chun kipah inte. Kipah in. Diamond Jubilee manna dinga, hiche lai Matalam Mulen Baptist Church ho, PJP ECA Church ho, ngailut tah in nala kouna nei nei jeh chun keihon jong imacha tahsa hahna kipana tai louvin, ahilouleh, na thilpeh a dingin, keihon jong hiche kongpi hi, head pa lang a kong le silna thei, sabolna thei, ti dan a hi, alen dong thei ka kan sa thei. Kipa in PAP ECA Church hon kan peh u. Hiche kongpi hi, head pa pa kan thei, hung lah pu le phante. Amen. Ajeh in, Gampi nang pa pu ni, tui theng don na di, pastor ho, jin ho don na di ati. Abom a chu tong adon thei lou ding ahi. Ka gel in apoimo pen ka ti, ka lungthim a, kang nei pen in kang jong ve. Yo, boloi houbung in jong. Hiche chu abom a adop ding chu nel jong nel thei ahi. Hiche chu dopsah lou teitei na dingin kan jong uvin, pon dozen khat kan jo uvin hiche hi. Dopcha jong le, pastor pa toh, a inneipi ho ngen lang chule, chate ho dong lou le kihing nante kati in dozen khat kan jo uve. Hiti kan tun, Pakai min in sa. Amen. Masapen in hun hoi phat pha eipeh uva, jing Pathen khatseh loupina chang masa hen lang. Kei hi kei le S Molhoi, UPC, houbung mina hung kalsong kahi in. S Molhoi UPC houbung thalheng in Pathen khatseh Pakai Jesu mina houbung mite jouse, ahung khom jouse, Pakai Jesu mina chibai kan bol e. Houbung dan dungjui in thilpeh neo kan pe nom uvin, wall clock khat kan pe nom uvin, tulai hi phat man thim hi phapen a nei ni chun ta. Diamond Jubilee man u toh kilhon a hin, nungah gollhang hon jong phat van thim tah a, dan thenga hung jin eipeh na ding u le, minu mipa nun chate ho, an khoukhah na lampi uva, tahsa le lhagao a lolhing tah in khoukhah na, phat bi ahung hi thei ding ahi, hiche workload hi kan pe nom e ti chu kan seidoh nom hi hen lang. Chomkhat Kimlen Veng ho hung soh kate. Lekha toh khat ahin pe uvin chu keiman hin sim kit taving kate. Pu Conductor, Kipgen Veng Baptist Church KBC number 8 in, Matalamlen Baptist Church Diamond Jubilee kahin kipapi uve, pachatna kahin pe uve, kakipanau vetsahna in, bel khat kahin pe uve, Pathen in houbung phatthei boh tahen. Kipa thilpeh chu apeh chai loi tan ti chu, phat mang tapouvin kati, nin simdoh peh uvin kati jeh a chu kahin simdoh ahi. Jou khat amaho langa lang nei nei sa khat ate. Chuchu hin tin tua hi, Pa Boijang. Ama hi, la khat ahin sahpeh ding u. Ahin sah jou jou teng le, kipa thilpeh hopna ani vei chenna chu iman kit uve. ahi. Ahaosapi le head deacon nu hung dingdoh hon in tin, houbung treasurer pan pe ding ho hin lang tin, kei na min kahin kou dungjui a amahon kipah tah a, hiche kipana ni hung sanpeh diuva kahin ti ahi. Pon khat hung sanpeh hon in tin, Reverend pu jong lungset tah in hung dingdoh kipa in te. Pu Seipao Tuibong, ama jong hi, Pa Boijang kisei banga, Matalam Leng a dinga nasatah a panla khat ahi jeh chun, ama jong pon khat in la pu kipa in te. Abanin, Headmaster KG Tongthang houlim ahung bol masang kipa thilpeh hung lahpeh uvin tin, ama hi achesa sunga hilai muna headmaster ahi. Abana pastor chung le, hiche khosung mi hi a tun um te hijongle, pastor hi tua ilah uva um, Pastor Halkhoson aman jong kipa thilpeh hung lahpeh le phante. Pastor Chunglen chu aum lou lai le, ipi tho ding tante, na che lou te prize ho ho. Matalam Leng te hi jong le mi dang dang, ahilou le phat dang dang a prize i mu ni kho jong um nan tin, chu chu ho dei ta mai tin, prize ho na tuni ka dia ni hi challenge hi sa hi tin. Abanin, Pu KG Tongthang houlim na phat, kilom phat te. Matalam Leng vangkho eina tundoh peh uva, malai pi le pu, chun le ju, chuteng le lomgol cheng. Tonsot lenggam a dingin Pakai angsunga tonglut dingin, thomnu eina sesa ka jong le, amaho son le pa. Tuni nununga khangthah chaten Pakai loupi phondohna thei a, song mantam banga mantam, kum 60 chan eihin pui galkai pau, chungnung pena Pathen loupina chang. Tuni a, hiche song mantam Jubilee mang dinga, tahsan chate, amun muna Pathen houbung mite, ahung kikhom jouse le, chuteng le Pakai lhacha ho jouse, nabonchauva chunga Pakai Jesu Christa minin, kakipana le kangailutna salam kahin pe e. Matalam Leng houbung mite, eihon Pakai houin thenso dinga ikou u le la, agamlat behseh jeh in, ana kol uva alut thei tapon. Amahon eihin kou u hi, eihon ija jeng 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 uvin. Hijeh chun eiho beh iche diu ahitai, insung mi kahung kigon uva. Chule Diamond Jubilee melchih dingna dinga insung mi in Sabel khat kahin ngaito uvin, hoilai a kakoi u ham kahe poi, jou tu ding le. Jubilee Committee hon ana kihol khom khom uvin lang. Namu tabang, namu lou le kajou kasei tante. Hijeh chun tuni a kaga seinom chu ahile, achaina pen a kaseinom vang chu, houbung mite ho akikhom bonchauvin, tuni Matalam Leng song mantam, banga mantam, Golden Age, Diamond Jubilee kum 60 lhinna hi imang uvin, hiche hi leiset mun ahin, amavang ahung kikhom chengse, van khopi a leng le hela, Pakai loupina angsunga, van Diamond Jubilee mangkhom cheh dingin Pakai minin kigo cheh tauvinte tia kahin temnau kaphat hitan chu tante. Phat ichai ding ahitan, houbung la number 164 ana kihol uvin lang, phat chaina taona mang ding, Reverend Thangin, Central Church, New Town. Hiche phat chaina taona kichai teng le mipi kaidoh diu ahin, hiche lai muna flag kikhaidoh sa u Reverend Thang aman loilhahna anei ding, anbung taona toh amana, chuphat a chun, mipi sese lengtol lang ilut diu, an nei dan chu, aban teng le tunia langkhat a gomcha sei dinga chu stage langa um ho sese, hilai muna hi, houin leitol compound a hi, an nei lou ahi. Ti chu hi e. Chu chu hi tin tuin, vailhahna kipa thuseina local treasurer pa phat kahin pe. Tuni jingkah lungthim ni le, gu le dai, gu vong jing ki gu le. Mipi chu athim cha dan dan sei je hi pen. Gu le, mei le, gu. Be mipi he pi ka dinga. Gu, mei le, gu ei da do pi pau, ei pau ka thi, masapen in thangvahna ka pe le. Tuni in amasang a sei thu kei tan, tuni in gamsung vai ni le pan, thil loupi tah in bol loupi ding. Tuna la, ei la va mi lo. Chule, tu, chule Doctor Holman, chule, Henry. Amani jong, thil loupi tah tah, thil le long tamtah ana hon in. Chulai a, thil loupi thil in, amaho thum chunga number one in kipa thu kabol in ahi. Abanin, Vamvena ho ahin, houbung lamkai ho ahin, khosunga haosa upa ho ahin. Hitabang phat ho, min sukhi uva, hitabang phat ho, nei jao kit in, nachung cheh uva, kipa thu sei jong kabol in ahi. Chule, tuni hin, houbung tin le, ale phutin le, kipa thilpeh nipi in, hiche nipi sanga tamjo le ho jong Pathen in, ale le le Pathen in ho thu pe le lo. Le tu chunga hin, ka kisei mo kei le, ka kihou le ka hing jong ta tu, khosung mi ho. Hujin, hubei, u le nao, an hon, tui kha ding, hon ding, ne hon ding in, ka kou khom ding ahi. Amaho jong, akipa thei dan dan u chu. Amaho kipa jan jong kihou ho. Amaho kipa sanga, tin jo le chung jong, ka kipa son kit ding. Pathen ka thangvah in. Hitabanga hi kithu khom khom ding jong Pathen min kan thangvah in. Chule, gamla tah tah a hung kon. Adeh a ta, thusei pa ho ko jong. Iti le, kibol thei dan ti hi ka gel in ahile. Chan chi ta thum in ahile. Ka kibol ma tun ma, mial mun a me in ahile. Ama chu ma kipa thu kabol in ahi. Chule, khosunga, an kichoh doh, ana chenga, an kichoh doh ho jong. Hol thei chana ka hol u ahi. Ka hol doh dan u jong ahi. Chule ka hol doh sun sun hi, pekha ka pe u, ka pe u ahi. Amu ham, amu lou ham, ahi tu hi ni a booking hi tai lai le. Iti dan ham ti hi ka lung adong ahi. Abana, hiche khosunga petsa mi, mun chom gam chom a ni jin ho. Kinei jou be hen lang le, ken ka lunggel a chu numei, jinei ho hi. Hapta khat le kivepi soh be la kati. Ai, ma ke le ke na le, ka bol lou be le, sa si, ka bol ne. Numei, ba petsa chi ko ho le. Ani nga ka kihol le, abang kholang te le ka sot kit le. Abang nai te khat nai jong hi, an kisu ji jong ana. Jong chu, kana lhitsit dan nang, tu kit, kin loupi bol phat le, ten ta kan bol te te, kin nei, kin chen, kin nei, kin nang nang a bu. Chule, tu chunga hin, ka kigel kin nei. Ipi kibol ding ham ti hi ka gel in ahile, u nauvin, mi kipa soh kei in tin, mi hung thanung nante ti hi ka gel. Chule, khosung a jong hin ka tem uvin. Chule, gamchom a jong, gampam a jong mi ka tem in kithopi ding ka hol ta. Tu chunga hin chan tu ho mong mong ki ka kipa. Abeh in an tu, amin chin sei pong kati. Tu chunga, kan chan tu ho jouse, ama chan chin in kipa thu kabol in ahi. Chule, chini gei gei, pon in tu ho. Chule, bong loi ma, atu loi ma. Hiche jouse jong hin, abon ta chunga, kipa thu atu le kabol in ahi. Chule, tu kha pen in tuni, Gamte pa thou jouse hi, kou khom ni a kiti nei le. akikou khom lou tapoi. Mi ni ana che masa tan, Father Khupau le Pastor Hempa, ana che masa tan. Pastor Tong le ni, ahung jong ta hi ne le, amo kasa he jeng in. Lampi ana pua, che hou na, kiloi khompi jouse hi, Pastor ho jouse, musoh kei hen lang. Ame ni kimusoh kei le ti hi kagel le. Ama hung thei talou, hichun alou ni ati hin. Hichun, ahung thei lou, Pastor Tong le na hi, Pastor Hempa va hin, le Pastor Khupa va hin. Amaho thum le le ba na dang siang suk ke le, amaho chunga kipa thu a bia le ka thu le. Chule ka phondoh nom khat tuni hin, kipa thu pia le le, houbung thusim a jao lou hi, iti ham. Ahet hi mon sen lang le, alung helou le. Hi chu, bu lung lou ba hi chu, joy ni ngai dam lung ta kam. Ginlam hung lo ta. Hiche ginlam hi, Pastor pa gin nau pa, hiche khoa Pastor sponsor, houbung an kichom a, Pastor masapen pa nau pa hi, pa me tu. Hichun ama hi Shillong a ama hin ka phone in ahung thei tapon. Hichun, anaupa hung in, Pastor pa in, jan jong Pathen ka thangvah e. Chule, thilung jo ho jong chu, amasa in nukha, nukha ding masa, kitol titi ni nan hin ahi. Abang in numo nan sa, chule numo nan sa hi. Jui din dan na na kibol ahi a chu, akhel lou ding. Akikha jong um ding ahi. Hijeh chun tuni hin, mipi u le nao, ngai lam jouse hin. Kamhei lou bia na che lou lou ding u, kamhei soh kei ding u. Chule mun lhacha ho kibol in lhacha ho jong. Ne sa lam dan ne kibol in. Koi jong na du jong na du, na du le na tam ne ding, na du mo na na lou le ding. Kamhei lou bia na che lou lou kei ding u ti. Mipi ho koma kahung taona ahi. Tuni hin, ipi te u le, iphan ho, ichai ti ding, ipa Pathen, Haman lang, seikhel, seival, seihung lang le, ipa Pathen le mipi ne lang, iseikhel ho jouse, ibol tauva ding, Pathen, Pathen, ipi te u, ipa e. Tun achaina keiya, isei doh nom, seminar committee ho katin nom chu. Tunia program a min chu ho hi, ahi thei ding ngai le, injo chu seminar man ding ahi sei ding, hijongle amaho sese hi, napi sao tam, napi nailou ham, free a napi tete diuva, katao hi hen lang. Free a napi lou a amahon pi tete ngai ti le chu nakihouto nau chu kitan tin. Free a napi diu ahi ti chu kasei doh nom ahi. Kichai ding ahitan, Jubilee houin compound a kitung ho kani ot chacha jingin. Tun keiho ichai diu ahitan ahile Jubilee a bol ding, toh ding bol nom ngen peh tamtah kahin geldoh in. Amasang chu la kisei mo dan dan chu Jubilee kimang ta ding Sunday kihong e kati jong kahong man lou. Hichan chu nakipui ding le tuni toh lou ngen le bol khel ngen le hi ding katahsan in Pakai Jesu minin, nahenga uva ngaidam kahin thum in. Chule tua hi kilhahdoh mong mong nahi tah jeh in. Nachung uva kakipah in houbung thalheng in nabonchauvin, salam kahin pe. Avel in hin pu kati. Ikilhahdoh ding, tua hi Pastor Thangin Central Church laisah lou ding u le, taona aman ding. Chu ikilhahdoh ding u le, pon le phai lhahna, Reverend Khup Thangin aman, abol ding, tua chu ankong taona jong hi ding. Mipi sese, lengtol lang ijot ding u, chule, Pakai lhacha kiti le, tuna kina pang ho, chule, lengtol ho sese hin. Hilai compound na, i ve chu, avel a kasei hen lang, ibol kit ho, itoh kit ho, lang jouse Pakai min, dam kahin thum in, keima tah contact na komin jong. Tun, houbung la number 147 bonchan khom tante. Ni, thakhat le ni masanga, chi khosung le veng sunga, Matalam Khullen houbung mitheng te, kum 60 kahin nau, kho le houbung a dinga, hitabang, golnop ahilou le kipapina, tohgon ho, molsona dinga, gu le dai le, boina thil chom chom toh, kanam theina dinga, taona nasan jeh jal in tunin, anung phat a jong le nei ngai na un lang, amavang Pakai, nangma maicham koma kasei kasa lou teu, tuhin la hin jakai a, tu le mabana, kalson le masalna, Pathen in tuhin katao ni. Kakihah lou teng u jongle, kasangkhat nau hihen, kahon la nau jongle, Pa Pathen in ngailut na, Chapa Pathen in lungset le lhagao thum pi sin. Hilai a tahsan chate cheng le hin, vannoi a chan khompi jouse toh, Pathen soh in ei pi ding tauvin. Amen.